Acholi, An Rwot David Oneno Acana me aryo, lawi rwodi me Acholi. Ma lubbe ki kwena ma an acwalo botwu nino mukato angec i lok me kwano dano ma gamente me Uganda tye ka kwano dano, tin dong ninone oromo ma dong kicako kwano dano. Jo mukene ne nen dong kikwanogi oko ma okato caa abicel me dyewor. An bene kombeddi dong kikwana oko ki otta ci atye ka lego ni dano ducu weng myero guwek kikwangi pien kwano dano ni eni pire tek. Dok pe dano obed ki gung cwiny ni peny ma kibipenyo ki wun ni kibityerone ka mo ka maleng. Meno gin ma kibigwokone i mung, ludiro en aye gibingec kit me tic kwede me konyogi i yub pa gamente ma nongo tye pi dano, ma nongo kit ma gamente mito konyo kwede ki dano. Ci alego ni wun Acholi ducu ka ma wutye iye omyero wuye wek kicowu pien ni pire tek ka kicoyi.